Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd txawm kuv piav tsis tau zoo thiab kuv lub suab tsis zoo los thov sawv daws zam txim thiab pab noog thiab pab txhawb nqa kuv thiab mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd nyob li ntawm no thaum no Nkauj Iab nws yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav tiav hnub nyoog kiag xwb. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj thiab Nkauj Iab tiav tiav me nyuam hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab nrog Nkauj Iab ib pab me phooj ywg ua ke los nyiag yeej muaj nyiaj lub ntsej muag ua rau Nkauj Iab kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj kuj zoo me ntsis nkawd. Yog li ntawd thaum no muaj tib neeg nyiam nyiam Nkauj Iab tshaj plaws tab sis Nkauj Iab tsis nyiam ces mus nrog Nkauj Iab tej me phooj ywg nkawd sib tham lawm xwb. Yog li ntawd thaum no Tub Tooj thiaj li tuaj nrog Nkauj Iab txuas txuas lus. Thaum no Tub Tooj nws kuj tsis nyob hauv ib lub zos vim tias nws nyob dua ib lub zos nws kuj nyob deb tsawv, nws tuaj pom Nkauj Iab nws kuj nyiam nyiam tshaj plaws li. Nws thiaj li tuaj nrog sib sib tham ces ua rau Nkauj Iab kuj nyiam nyiam Tub Tooj thiab Nkauj Iab thiab Tub Tooj nkawd thiaj li sib sib tham kawg nkaus li. Thaum no nkawd sib sib tham ces Tub Tooj nws txawm cia li mus kawm ntawv deb deb nyob txawv ntsoog lawm. Yog li ntawd thaum no nkawd sib ncaim mus nkawd yeej sib sib tham hauv lub xov tooj tshaj plaws li. Tab sis nkawd sib sib tham los tau rau muaj ib lub xyoos. Thaum no Tub Tooj txawm cia li hu xov tooj los Nkauj Iab teb kiag Tub Tooj tias, Nkauj Iab, zaum no kuv muaj ib tug me phooj ywg me nyuam ntxhais, kuv nrog nws ua phooj ywg ntev ntev, nws hais rau kuv tias nws qaug qaug zog tshaj plaws li tsis paub yog li cas lawm. Thaum no Nkauj Iab kuj tias, Tub Tooj, yog vim li cas nws thiaj qaug zog? Koj tsis tham nws nws yeej tsis qaug zog li. Yog nws muaj dab tsi lawm nws thiaj qaug qaug zog? Thaum no Tub Tooj kuj tias, Nkauj Iab, kuv nrog nws ua phooj ywg, kuv ncaim koj tuaj ntev ntev wb kuj muaj txoj kev sib hlub lawm thiab. Thaum no rau Nkauj Iab chim siab tshaj plaws li. Nkauj Iab thiaj li tias, Yog tias koj muaj siab phem ua li ko rau kuv los tsis ua cas. Thaum no ua rau Nkauj Iab thiaj li muab xov tooj khwb kiag thiab Nkauj Iab thiaj tsis nrog tham lawm. Nkauj Iab lub me kua muag ces nws maj mam teev yees txhawv yawm los xwb. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab nyuaj nyuaj siab tshaj plaws li, Nkauj Iab thiaj li tau txiav txim siab mus ua teb los tsis nrog cov me phooj ywg vim nws xav mus ib leeg. Yog li ntawd thaum no ua rau Tub Tooj nws thiaj li nyiam nyiam nws tus me hluas nkauj ntawd vim tias Tub Tooj tus me hluas nkauj no nws lub npe hu ua Ntxhee no. Yog li ntawd thaum no Tub Tooj thiaj li mus nrog Ntxhee tham tham ces cia li tsis nco txog Nkauj Iab li lawm. Yog li ntawd thaum Nkauj Iab nyob nyob twb tau rau ob peb hnub lawm tom qab no Tub Tooj thiaj li hu xov tooj rau Tub Tooj ib niag uas yog Tub Tooj niag tij laug. Thaum no Tub Tooj niag tij laug no nws kuj yog ib niag tij laug uas nyob koom ib pug ib yawg nws tawm los tab sis nws kuj tsis yog hais tias ib niam ib txiv thiab vim tias yog tij laug tij yug thiab kwv yug lawm xwb. Yog li ntawd Tub Tooj thiaj hu xov tooj tias, Pheej, zaum no kuv tham tau ib tug hluas nkauj nws hu Nkauj Iab no nws kuj zoo nkauj tshaj plaws li. Tab sis zoo li kuv pom kuv tus me hluas nkauj Ntxhee nram no nws haj tseem hais lus zoo li sib nkag siab me ntsis thiab kuv cia li txiav txim siab tias kuv yuav muab nws tso tseg. Yog li ntawd koj mus saib saib koj puas nyiam, yog tias koj nyiam no koj kuj lam los nrog nws tham seb neb puas sib nkag siab. Thaum no yog li ntawd ua rau Pheej thiaj li tias, Yog li ntawd kuv mam li mus saib. Yog li ntawd thaum no twb tau ib ntus ntev tsawv, Tooj yeej tsis hu xov tooj los nrog Nkauj Iab tham lawm. Yog li ntawd thaum no twb tau ntshai muaj li ib lub hlis, yog li ntawd Pheej thiaj li txiav txim siab mus nrog Nkauj Iab tham. Yog li ntawd thaum no Pheej mus txog kuj zoo li Nkauj Iab kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj thiab Tooj thiaj li ntsia ntsia mus rau hauv tsev. Yog li thaum no Tooj thiaj li txiav txim siab ua ib siab nyob nraum zoov tos tos. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv nkawd thiaj li pw tsaug zog lawm. Tooj thiaj li maj mam mus qheb lub me qhov rooj, tab sis qheb tsis tau li, Tooj thiaj mus tuaj ntawm phab ntsa hu, Nkauj Iab, Nkauj Iab. Thaum no ua rau Nkauj Iab tsis hnov li, Tooj kuj tias, Pheej kuj tias, Nkauj Iab, qheb koj lub qhov rooj, kuv yuav los nrog koj tham os. Yog li ntawd thaum no thiaj li qheb tau lub me qhov rooj ces Nkauj Iab thiaj tias, Koj yog leej twg es koj ho tuaj? Thaum no Pheej kuj tias, Kuv yog kuv xwb no, kuv lub npe no, tab sis tsis qhia. Thaum no Nkauj Iab kuj tias, Cas koj twb paub kuv lub, cas koj yuav qhia koj lub, koj tsis qhia li, kuv tsis paub. Yog li ntawd thaum no Pheej thiaj li qhia Pheej rau Nkauj Iab tag hais tias, Kuv ua Pheej. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab tseem nyuaj nyuaj siab, Nkauj Iab tsis tau xav nrog Pheej tham lus, Nkauj Iab thiaj li muab Pheej thiab mus tsev lawm, Pheej thiaj ib siab mus tsev lawm. Tab sis thaum no kuj ua rau Pheej kuj nyiam nyiam Nkauj Iab me ntsis thiab, ces mus tsev tag los rov qab tuaj dua, tuaj txuam txuam lus ua rau Nkauj Iab nyiam nyiam Pheej lawm thiab. Yog li ntawd thaum no nkawd thiaj li sib sib tham los tau rau ib lub xyoos, ces thaum no Nkauj Iab lam tias Nkauj Iab lam tham xwb, Nkauj Iab yeej tsis nrog Pheej sib yuav kiag li. Tab sis thaum no cas tau ib lub xyoos xwb ces Tooj cia li yuav kiag Tooj tus me poj niam ntxhais ntawd coj mus ua Tooj lub neej lawm. Thaum no ua rau Nkauj Iab chim siab thiab mob siab tshaj plaws li, lub kua muag ces tev yees thiab xav lawm tias, Ob, ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj tuaj dag kuv xwb, koj twb tsis yuav kuv li, cas koj haj tseem muab kuv dag dag ua rau kuv siab ntsws puag tag rau koj. Thaum no ua rau Nkauj Iab xav xav, Nkauj Iab tias yog li ntawd, thaum no Nkauj Iab twb tsis tau paub tias Tooj thiab Pheej nkawd nws yog ib me kwv tij. Nkauj Iab tseem tab tom xav tias nyob ib lub zej ib lub zos thiab zoo li yog ib lub xeem xwb, ces Nkauj Iab txiav txim siab tham zoo zoo rau Pheej seb Pheej puas yuav yuav Nkauj Iab. Thaum no Nkauj Iab mam li mus nrog Pheej nyob mus saib Tooj lub neej xwb. Yog li ntawd thaum no nkawd kuj sib sib tham no tias Tooj yuav poj niam lawm ces Pheej thiab Nkauj Iab nkawd kuj sib sib tham los tau rau li ib me tog xyoo tom qab. Ces thaum no Pheej kuj txawm cia li yuav Nkauj Iab mus ua Pheej lub neej, tab sis thaum no mus ua lub neej ces nkawd kuj, Pheej niam thiab Pheej txiv ces Pheej txiv tau tso Pheej niam thiab Pheej nkawd tseg, tshuav Pheej thiab Pheej niam lawv yog ib me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag, hais txog Pheej lawv lub neej haj tseem yuav txom nyem me ntsis os Tooj nkawd lub. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab mus txog hauv Pheej lub tsev ces kuj yog ib lub me dab dab tuag, tab sis Nkauj Iab tsis pom qab ua txoj twg thiab vim tias yus mus yuav yus tus txiv txawm muaj thiab pluag los yus yeej yuav. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab mus nrog Pheej ua tau Pheej lub neej, Nkauj Iab sau hlo lub siab los ua neej thiab Nkauj Iab hlub hlub Pheej thiab Nkauj Iab siv siv zog khwv tag li. Yog li ntawm no thaum no Tooj thiab Tooj tug me poj niam nkawd, nkawd yeej los ib txwm yog ib me tsev neeg uas muaj muaj nyiaj ces nkawd los ces nkawd yeej tsis tshua khwv npaum li Nkauj Iab. Ces thaum no cov niam thiab cov txiv nkawd, Tub Tooj tug me poj niam nws kuj zoo li tsis tshua ua thiab ces nkawd thiaj li tawm tsev mus nyob nkawd lawm. Ces thaum nkawd twb tawm tsev nkawd no mas Pheej li mam ho yuav Nkauj Iab los txog. Ces thaum no yuav tau Nkauj Iab los txog ces nkawd sib sib zog khwv ces nkawd lub neej cia li zoo li muaj mov noj me ntsis. Thaum uas yuav me Nkauj Iab ntawd los txog ces yog lub me sij uas nws tab tom sau sau qoob xwb ces Nkauj Iab pab pab Pheej sau tag ces kuj zoo li xyoo ntawd ces kuj tsis tshua txaus noj li pes tsawg. Tab sis zoo li xyoo tom qab uas Nkauj Iab peev xwm thiab Nkauj Iab los nrog khwv ces nkawd yeej khwv tau ntau ntau kawg nkaus li na. Ces thaum no ua rau Nkauj Iab hlub hlub Pheej kawg nkaus ces ua rau Tooj tig kiag rov qab los khuv xim. Thaum no Tooj khuv khuv xim tshaj plaws thiab tsis tas li ntawd, Tooj mas nquag nquag tuaj ntsib Pheej kawg nkaus li. Thaum no Pheej kuj paub tias Tooj thiab Nkauj Iab nkawd yog ib nkawm nkauj ib nkawm nraug, thaum uas nkawd sib sib hlub nkawd tsis sib tau ua rau Pheej kuj mob mob siab kawg nkaus. Tab sis Pheej ntsia Nkauj Iab nws kuj tsis ntsia Tooj li pes tsawg thiab Nkauj Iab nws tsis hais lus rau Tooj li, nws hais lus rau Pheej, nws hais lus rau Pheej xwb. Yog li ntawd thaum no Pheej thiaj li tsis cem Nkauj Iab, tab sis Pheej mob mob siab ua ua los kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum no ua rau Tooj nyuaj nyuaj siab, Tooj ces Tooj tsis pom qab mus ua Tooj lub neej, Tooj lam mus ua xyab ua xyuv thiab tsis tas li ntawd Tooj lub neej tsis npaum li tus poj niam nws tsis muaj zog thiab tsis tas li ntawd los nws tsis ua taug txoj kev khwv npaum li Pheej tus. Ces thaum no ua rau Tooj khub khub xim txog Nkauj Iab kawg nkaus tab sis ua tsis tau txoj twg lawm ces Tooj lam txiav txim siab nrog Tooj tus me ntxhee ua lub neej. Thaum no Pheej thiab Nkauj Iab nkawd los ua lub neej, nkawd kuj xya tau ib tug me tub thiab ib tug me ntxhais. Ces thaum no xya tau ib tug me tub thiab ib tug me ntxhais ces niag tsov tom Tooj ntawd cia li saib saib ces nkawd muaj tub muaj ntxhais nyob li ntawm nws tsov tom Tooj ntawd thiab ntxhee nkawd lub niag neej ces cia li tsis muaj me nyuam kiag li. Tsis muaj me nyuam ces ob niag niag xwb, cov laus los muab faib tau tsev lawm thiab ces ob niag xwb ces tsis muaj siab khwv thiab ces sib sib ceg ces tsis muaj siab khwv ces yeej los tsis ua tau dab tsi kiag li na. Ces thaum no muaj ib hnub ces Nkauj Iab nws txawm cia li mus ua teb ib leeg rau tom teb vim tias hnub ntawd Pheej ces Pheej mus saib nyuj thiab saib twm thiab ho ob tug me nyuam ces Pheej coj mus lawm. Yog li ntawd thaum no Tooj siab siab phem ces Tooj cia li tsaws me Nkauj Iab qab mus na. Tsaws Nkauj Iab qab mus ces mus txog tom teb ces Nkauj Iab ib leeg, Nkauj Iab tab tom dob dob nplej. Ces Tooj cia li tias ob, thaum no Tooj yog tus me tij laug ho Nkauj Iab ces mus yuav tus me kwv lawm. Ob niam ntxawm, koj ib leeg tuaj dob nplej xwb es tij laug, me kwv Pheej tsis tuaj los? Thaum no Nkauj Iab kuj tias tsis tuaj, hnub no nws mus saib nyuj thiab saib twm nws yeej tsis tuaj kiag li. Yog li ntawd thaum no ua rau Tooj thiaj li muaj siab kawg nkaus li. Tooj saib zoj zoo li hnub tub ntseg ntseg kawg twb tshaib tshaib plab lawm. Tooj kuj tias, Ob, koj tsis tshaib plab cas koj tsis los noj su li na? Thaum no Nkauj Iab kuj tias, Kuv tseem tsis tau xav noj, kuv tsau tsau siab ua kom tag qhov no kuv mam los noj. Koj mus dab tsi koj los txog koj na? No ces thaum no Tooj kuj teb tias, Ob, kuv mus yos hav zoov pem ntawd es kuv los ncaj no kuv los xwb. Thaum no Tooj txawm cia li mus, Nkauj Iab xav tias ntshe nws kuj mus tsev lawm. Tab sis cas thaum ntawd, thaum kawg tsis mus tsev, thaum ntawd uas nws dob tag nws qhov nplej ntawd nws txawm qab los txog pem tsev teb ob, cas nws pw ib pob pem tsev teb. Thaum no Nkauj Iab kuj tig leej ntsov qauv tuaj, nws kuj tsis paub leej twg nws thiaj mus txog dua. Ua cas Tooj kuj tsis tsaug zog thiab, Tooj txawm cia li tig kiag los tias, Ob, koj twb los noj su lawm los? Thaum no ua rau nws kuj xav hais tias tej zaum nws yog ib leeg tij lawm, nws yuav tsis muaj pluaj siab yuav phem rau nws. Nkauj Iab kuj tias, Yog kuv los noj su lawm os tij Tooj. Thaum no nws cia nthuav kiag nws cov mov su noj, tus niag tij Tooj no nws tsis muaj ces nws kuj tias, Ob, kuv kuj tshaib plab kawg nkaus li, kuv mus yos no kuv tsis ntim su li, kuv pom koj noj no kuv kuj xav noj. Thaum no ua rau nws kuj tsis pom qab ua txoj twg thiab ces yog tij laug thiab ces nws kuj tias, Yog li ntawd tij laug koj kuj los nrog kuv noj. Yog li ntawd thaum no Tooj thiaj li ua ib tug niag nyiag uas tsis txaj muag, Tooj thiaj los nrog noj kiag nws pob mov tag nrho xwb ces Tooj txawm cia li pib tham, pib tham tias, Vim li cas ne, cas koj yuav yug tau ib tug me tub ib tug me ntxhais txaus kuv tus me kwv Pheej lub siab, cas kuv niag poj niam yuav tsis yug kiag li? Thaum no rau Nkauj Iab kuj teb tias, Kav liam mas, tej zaum yog tsis tau muaj thiab tej zaum neb yuav tsum mus saib tsawv thiab mus nrhiav tshuaj saib puas yuav muaj. No ces tus Tooj ntawd kuj nws txawm cia li teb tias, Txawm yog tsis muaj los yog muaj ces yeej muaj, niag poj niam li ntawd txawm nrhiav los tsis muaj. Thaum no rau Nkauj Iab kuj tias, Tij Tooj, txhob hais li ko rau niam tij, tej zaum yeej yuav muaj xwb, yog muaj siab nrhiav tshuaj thiab siab tsawv yeej yuav tsum muaj xwb vim tias neb twb tseem hluas hluas. Thaum no ua rau nws tias, Tsis tas hu kuv ua tij los tau, kuv twb tsis hu koj niam ntxawm ne. Thaum no nws tias, Vim li cas kuv thiaj hu tsis tau koj tij mas, koj twb yog ib tij tsis hu ua tij? Nws kuj teb tias, Tsis tas hu kuv ua tij li, koj tsis nco tias kuv twb yog koj tus me qub hluas. Thaum no ua rau Nkauj Iab ceeb ib plhaws thiab Nkauj Iab zoo li txaj txaj muag kuj zoo li tsis xws ib ce me tuaj tag, zoo li tuaj plaub tsom zaws li xwb. Thaum no Nkauj Iab kuj liab tag tsis pom qab teb Tooj lo tus ces Nkauj Iab txawm tsis teb li lawm. Ces Tooj kuj tias, Thaum ub wb twb ua nkauj ua nraug zoo zoo tshaj plaws li, es hnub no koj los yuav tau kuv tug me kwv, cas koj yuav yug tau ib tug me tub thiab ib tug me ntxhais thiab koj yuav siv zog khwv ua luaj li? Es koj puas nco txog thaum ub kuv hais zoo zoo rau koj, koj hais zoo zoo rau kuv, wb tias wb yuav sib yuav? Thaum no Tsov Nkauj Iab tias, Tij laug, tsis txhob hais li ko, txawm zoo thiab phem los yav tag nws yog nws yav tag, nim no kuv twb los nrog neb nyob, kuv tsis xav txog tej ko lawm. Thaum no ua rau Tooj thiaj li txav ze kiag Nkauj Iab tias, Cas koj yuav ua ib tug txawj xav thiab paub cai thiab zoo li tsis paub kuv ib qho me me li, zoo li tsis nco kuv ib qho me me li. Thaum ntawd kuv nco koj kawg nkaus li, tab sis kuv mus txog vim tias kuv nyob deb deb koj ces kuv thiaj tham tham nws, thaum no ua rau nws thiaj muaj me nyuam, kuv thiaj tau yuav nws. Tab sis nws dag kuv xwb, nws tus me nyuam ntawd xyov puas yog kuv tus. Thaum nws los nrog kuv nyob kiag tau ob hnub xwb, nws cia li muab pob, txog tiam neej no nws yeej tsis muaj lawm. Thaum no ua rau Nkauj Iab tias, Txhob hais li ko rau yus tus poj niam, tus uas yus txaus siab yuav yog yus tus tiag tiag li. Qhov uas tsis muaj ntawd tej zaum yog nej ob me txoj moo thiab tej zaum yog tsis tau muaj xwb. Thaum no ua rau Tooj thiaj li muab Nkauj Iab mos, yog li ntawd Nkauj Iab thiaj li nti, tab sis kwv kwv tshaj plaws. Tab sis thaum no nyob pem tsev liaj tsev teb ces Tooj txawm cia li siab siab phem ces Tooj cia li muab Nkauj Iab mos kiag deev kiag tau lawm. Thaum no ua rau Nkauj Iab nws quaj quaj tshaj plaws, tab sis nws tsis pom qab ua txoj twg ces nws kuj txawm cia li los tsev. Thaum no nws los tsev nws cia li tsis ua teb, nws cia li khiav los tsev, nws quaj taug kev thiab nws xav tias, Ua, muab kuv tau li no. Nws twb ua tau yog tias kuv qhia kuv niag txiv los kuv kuj ntshai tsam ces nws ho tsis yuav kuv thiab. Yog tias kuv tsis qhia los ib tsam nws ua zaum no lwm zaus nws yuav tsis zeem li, nws pheej ua li no rau kuv, kuv yuav ua txoj twg? Thaum no nws khiav khiav los txog tsev ces nws kuj xav xav tias, Cia kav liam, cia kuv tus txiv twb tsis paub thiab ces cia kuv muab npog. Lwm zaus yog kuv mam li npaj tsiam thiab npaj txuas nrog kuv ua ke, yog tias nws tuaj thaum twg kuv mam li muab nws tua xwb. Thaum uas nws hais li no ces nws cia li txiav txim siab pem teb los ces nws cia li tsis qhia nws tus txiv li lawm. Yog li ntawd thaum no Tooj thiaj li zoo zoo siab tias Tooj twb tau nws, tab sis Tooj kuj ntshai kawg nkaus tias ib tsam ces Nkauj Iab los qhia rau Nkauj Iab tus me txiv, uas Nkauj Iab los qhia rau Tooj tus me kwv lawm. Tooj kuj txhawj kawg nkaus li, tab sis Tooj nyob tos saib puas muaj ib hnub twg yuav hais txog qhov ntawd. Yog li ntawd thaum no Tooj thiaj li tos tos kuj tsis hnov thiab ces Tooj txawm cia li soj zuj zus soj zuj zus li. Thaum twg Nkauj Iab mus ib qho ib leeg qhov twg ces Tooj yeej maj mam nyag ua qab ces Tooj yeej mus nrog Nkauj Iab txuas lus li. Tab sis thaum no ua rau Nkauj Iab nws nqa tsiam ces Tooj los thaum twg ces Nkauj Iab yeej ua heev heev ces Tooj yeej txav tsis tau ze Nkauj Iab li lawm thiab. Yog li thaum no ua rau Nkauj Iab thiaj li ntshai kiag tsis pub Pheej ntsug Nkauj Iab li, Pheej mus qhov twg Nkauj Iab mus qhov ntawd. Tab sis thaum no ua thiab ua los ua li no khwv los tsis tau noj vim tias muaj tsiaj thiab ces yuav tau mus saib tsiaj, vim tias yog ob leeg sib ua lawv li no xwb ces yeej ua tsis tau tej liaj tej teb thiab. Yog li ntawd no thaum no thiaj li daim teb no nyob ze ze Hmoob tej liaj tej teb, vim tias sawv daws ua tas tsis muaj txoj kev mus yug thiab ces Tooj thiaj li, Pheej thiaj li txiav txim siab rov qab mus yug nyuj thiab yug twm lawm ces Nkauj Iab ib leeg mus ua xwb. Thaum no ua rau Nkauj Iab ntshai ntshai ces Nkauj Iab txiav txim siab txawm ob tug me nyuam quaj quaj taug los tsis pub ob tug me nyuam nrog tus txiv coj mus yug nyuj thiab yug twm os, thiaj li coj ob tug me nyuam nrog nws mus ua ke coj mus ua teb. Tab sis thaum no ob tug me nyuam ces hnub nyoog nws los kuj tseem yau yau thiab, tug me hlob ces txawm li yog 4 xyoos. Ho tus me yau ces nws kuj yog tias ib tug uas coj coj me nyuam thiab, tug me yau ces nws kuj yog li 3 lub xyoos, 2 lub xyoos yuav luag 3 lub xyoos ntawd no na. Ces thaum no ob tug me yau nyob pem tsev teb ces nws tseem yau yau thiab ua ua si thiab nthia nthia los plog plog tej me nplej uas nws nthua nthua ntawd ces nws kuj sab sab kawg nkaus ces nws mus pem tsev teb nws tias, Niam, kuv wb tshaib tshaib plab li os. Ces nws kuj hais tias, Tshaib plab cia niag me mam mus hais mov neb noj. Thaum no Nkauj Iab mus hais mov rau ob tug me yau noj tag ces nkawd cia li tsaug zog ces thaum no nyuam qhuav yog 11 moos xwb na. Ces Nkauj Iab kuj thiaj xav tias tsis tas li, yog yus tsis siv zog tsis tas tsam hlo mus nthua nplej. Yog li ntawd thaum no thiaj ua li rau Tooj tuaj soj soj tshaj plaws ces Tooj txawm cia li lawv kiag qab tuaj. Thaum no Nkauj Iab kuj tsis nco qab faj yuav nqa rab tsiam nrog nws mus ntsav vim tias rab tsiam muab tso pem lub tsev teb thiab lub chaw ob tug me nyuam pw tag lawm. Li ntawd thaum no Tooj tuaj txog ntua Tooj thiaj li tsis hu li lawm, zaum no hu los kuj ntshai tsam Khev thiab ces mus ze zog ces Tooj cia li tuav kiag tes Nkauj Iab ceeb ib plhaws, Nkauj Iab sawv tsees los cas yog Tooj. Thaum no Nkauj Iab thiaj cem kawg nkaus li, tab sis thaum no ua rau Tooj nco Nkauj Iab dhau thiab Tooj tsis nco qab faj li dab tsi li, Tooj cia li muab Nkauj Iab mos kiag rau hauv hav nplij. Thaum no sib mos sib mos los ua rau kua nplij qaug tag ces Nkauj Iab kuj khwv khwv hawv hawv thiab, tab sis rau qhov tias hnub no ces cov neeg lawv twb ua teb tag, lawv tsis muaj leej twg tuaj li thiab ces tsis muaj leej twg hnov, tsis muaj leej twg pab li. Thiab tsis tas li ntawd Nkauj Iab ntshai ntshai ces Nkauj Iab twb mus dob cov niag uas nyob laj laj cum tag, thib no ces Nkauj Iab mus dob rau qhov nis tom ntug teb uas lub nis kaum teb uas hlauv hlauv muaj muaj hav zoov ntawd lawm xwb. Ces thaum no Tooj thiaj li muab Nkauj Iab mos mos tib pliag zoj xwb, Tooj yog niag txiv neej ces Tooj cia li muab Nkauj Iab duav kiag tau rov qab los mos nrog Nkauj Iab pw li qub lawm thiab. Yog li ntawd thaum no Tooj thiaj muab Nkauj Iab pw li no, ces thib no ces nkawd sib mos ntev ntev tshaj plaws li, ces ob tug niag me nyuam twb hnov pem tsev teb twb rov qab tuaj ntsaj leej niam lawm thiab. Thaum no twb rov qab tuaj ntawm leej niam ces twb tuaj nrog Nkauj Iab, twb tuaj pom Nkauj Iab thiab tus niag nyuag Tooj ntawd sib do sib mos. Tab sis nkawd kuj ntshai thiab ces nkawd kuj tuaj ib qho saib. Thaum no ces nkawd thiaj li tseem nyob pem ib qho ni deb deb pom thiab xwb ces thaum no nkawd mam mam tuaj. Nkawd tuaj txog ces Tooj twb muab Nkauj Iab mos deev tag lawm, tseem hab tseem nyuam qhuav deev tag nrho xwb tsis tau zoo siab pes tsawg thiab ces nkawd nyuam qhuav sawv tsees xwb ces ob tug me nyuam tias, Niam! No ces Nkauj Iab tig kiag mus saib ces ob niag me nyuam twb nyob ze ze ntawm nkawd lawm. Ces Nkauj Iab kuj tias, Ob, Nkauj Iab quaj lawg na, Nkauj Iab kuj tias, Nab, neb twb tuaj thaum twg lawm? No ces Nkauj Iab quaj quaj tshaj plaws li. Ces thaum no Tooj kuj xav tias yog niag me nyuam xwb ces Tooj kuj tsis nco qab ntshai, Tooj kuj ntxias kiag Nkauj Iab thiab khawm lias Nkauj Iab tias, Txhob ntshai txhob quaj mas, kuv li no rau koj, koj quaj dab tsi? Kuv nyiam nyiam koj, kuv nco nco koj, kuv hlub hlub koj, kuv thiaj no rau koj xwb. Thaum no rau Nkauj Iab yeej chua tes ntias thiab Nkauj Iab yeej cem kawg nkaus. Koj xav tias kuv yuav tso koj tseg no los? Kuv yeej tsis tso koj tseg li na. Thaum no ua rau Nkauj Iab cem kiag Tooj li no lawm. Thaum no Nkauj Iab cem los Tooj kuj hab tseem luag luag hais tias, Kav liam los mas, vim tias yav tag los kuv twb tau nrog koj tham dua thiab kuv twb nco nco koj ne. Koj qhia los qhia xwb, tsuas yog koj tsis ntshai koj lub neej puas thiab koj tsis ntshai koj tus txiv tsis hlub koj xwb. Nyob ntawm kuv, kuv yog txiv neej, lawv yuav fam npaum cas kuv mam li qhia rau koj. Thaum no rau Nkauj Iab mas hab yam chim tshaj plaws, Nkauj Iab kuj xav kiag tias, Ua, tsov tom ntawd tog nws muaj peev xwm ua li no rau yog ntshe nws twb xav tag li lawm, xav tsis xav txhua li, zaum no kuv yuav ua li cas? Thaum no ces Tooj ntxias ntxias ib niag pliag zog, Nkauj Iab tsis mloog li ces Tooj cia li, ob niag me nyuam nyob ntawd thiab ces Tooj cia li tawm lawm, Tooj cia li tsis nyob lawm na. Ces thaum no Nkauj Iab quaj quaj, ces Nkauj Iab quaj quaj tsis pom qab yuav ua txoj twg, twb tsis nco hais tias yuav hais ob tug me nyuam kom tsis txhob qhia, quaj quaj nyuaj nyuaj siab tshaj plaws li. Ces thib no ces twb tav su no xwb ces nyuaj nyuaj siab ces tsis muaj siab teb ces nkawd txawv cia li los tom tsev lawm. Nkawd los txog ces tus txiv kuj tseem tsis tau mus saib nyob thiab saib twm los txog ces nkawd thiaj li los nyob nyob twb yuav tsaus ntuj. Thaum no ces Nkauj Iab txawm cia li mus dob zaub ces Nkauj Iab tus me txiv uas Pheej ntawd thiaj li los txog tsev. Ces ob niag me nyuam tsis paub dab tsi ces niag hlub cia li tias, Ib, ib, no ces leej txiv tias, Dab tsi? Hnub no kuv niam peb mus ua teb, kuv niam quaj quaj thiab muaj ib niag hlob na, niag hlob Tooj tuaj muab kuv niam ob tug sib sib do nram teb, hais li. Thaum no leej txiv kuj tias, Es hlob Tooj tuaj nrog sib do nram teb, sib do li cas sib do? Ces niag me nyuam ntawd kuj tias, Txiv, niag hlob Tooj muab kuv niam mos mos es nkawd, niag hlob Tooj tuaj tuaj sau es kuv niam, kuv wb mus hu es niag hlob Tooj thiaj li txawm cia li sawv es niag hlob Tooj hais tias kuv niam txhob quaj no, es kuv niam quaj quaj, es kuv niam txawm cia li quaj quaj es kuv niam peb los tsev peb twb tsis ua teb. Ces thaum no ces niag txiv ces txawm cia li xav kiag npau npau taws heev heev thiab nws kuj xav tias tej zaum me nyuam xwb ces npau npau taws los ua me ntsis cia tus me poj niam los txog nws mam li nug. Li ntawd thaum no nws kuj ua siab ntiav zoj tog ib me pliag Nkauj Iab mus dob zaub los txog ces nws txawm cia li nug tias, Nkauj Iab, Hmoob tos nyob no kuv nrog koj zaum es. No ces Nkauj Iab txawm cia li muab kiag tos los nyob ntawd zaum thiab ces nws kuj tias, Nkauj Iab, me nyuam hais tias koj mus nram teb hlob Tooj los muab koj do do es koj quaj quaj tshaj plaws nej twb tsis ua teb nej twb los ntxov no ne, tias hlob Tooj tuaj tuaj sab saud no ne, yog vim li cas no? No ces thaum no Nkauj Iab thiaj li quaj quaj tshaj plaws thiab Nkauj Iab thiaj tias, Yog lawm Pheej, kuv mus nram teb es hlob Tooj yeej saib tsis taus kuv li, hlob Tooj tsaws kuv qab tuaj, kuv muab tug me nyuam pw tsaug zog pem tsev teb kuv mus dob nplej. Nws xa mab los muab kuv txhom txhom thiab muab kuv mos mos tshaj plaws li, wb sib do sib do nplej qaug tag li lawm. Nws cia li muab kuv mos kiag tau li lawm. Thaum no ua rua Pheej mob npau taws tshaj plaws, Pheej thiaj li muab Nkauj Iab ntaus kiag ib me tag ncuav thiab ib nkaug ntseg ua rua Nkauj Iab quaj tshaj plaws li. Ces nws txawm cia li tawm plaws qhov rooj mus lawm, ces nws txawm cia li tsis paub mus, Nkauj Iab tsis paub nws mus qhov twg li na. Nws txawm cia li mus hais kiag rau nws niam tias, Niam, nws tsov tom maum dev ntawd nws mus. Thaum no leej niam nws kuj txawm cia tsis nyob hauv tsev, ces nws txawm cia li mus tsov zej tsov zog thiab ces nws kuj mus tsaws tau, ces nws kuj qhia tias, Niam, maum dev ntawd na nws mus ua teb, nws cia li mus lawv muab nws mos. Thaum no ua rau leej niam kuj yog ib niag uas laus laus mus ua tsis tau teb nyob hauv tsev zoo xwb, ces leej niam cia li tias, Muaj tiag muaj dag na? No ces nws kuj tias, Tiag tiag mas. No ces thaum no ces leej niam thiaj li kom mus sab laj rau cov me txiv yig thiab txiv ntxawm. Yog li ntawd thaum no nkawd thiaj mus sab laj, ces nkawd txawm cia li mus sab laj, ces nkawd tias cia muab Pheej txhom los ntes khi es hais tso seb yog tim li cas, muab Tooj txhom los ntes khi hais seb yog tim li phab twg tiag. Yog li ntawd thaum no ces nkawd thiaj li muab Tooj coj los khi, ces Tooj kuj yeej lees zoo tshaj plaws na. Tooj xav xav kom Nkauj Iab lub me neej puav ces Tooj kuj tias, Tsis yog kuv thab nws xwb, nws los yeej txaus txaus siab rau kuv thiab. Vim tias yav tag dhau los ntawd wb twb sib ua nkauj ua nraug sib sib hlub tshaj plaws, kuv mus kawm kawm ntawv txawv txawv ntsoog es kuv mus yos yos tau kuv niag poj niam kuv thiaj yuav. Mas nws yeej khuv khuv xim kuv thiab, kuv mus ntsib nws no los nws yeej txaus txaus siab, tsuas yog nws lam ua txuj quaj. Thaum no mas ua rau Nkauj Iab mas chim siab thiab tu siab tshaj plaws li los. Nkauj Iab mas chim chim siab tshaj plaws ces Nkauj Iab txawm cia li quaj quaj tshaj plaws ces Nkauj Iab ua tsis tau txob twg ces thaum no nws tub Iab liam kiag Nkauj Iab li no. Ces Nkauj Iab hais tias, Koj txhob dag li ko, koj twb tuaj muab kuv mos ne, kuv ob tug me nyuam twb pom tib si ne. Thaum no Nkauj Iab hais li no, tab sis nws txawm cia li tsis lees li, nws tias, Koj tsis nco tias kuv twb nrog koj tham, koj twb txaus txaus siab rau kuv ne. Thaum no ua li no ces Pheej txawm cia li mob npau taws tshaj plaws, Pheej txawm cia li khawm nkaus tsiam yuav muab Nkauj Iab thiab Tooj nkawd tua pov tseg. Tab sis thaum no ua rau muaj tej me kwv thiab tej me tij thiab ces nkawd txawm cia li tsis pub tua, nkawd kuj muab muab thiab kuj ntaus tsis tau nkawd, tsuas yog mus ob ncaws taw thiab ib niag nkaus ntsig Tooj xwb, muab tsiam tua tsis tau. Ib li ntawd thaum no ua ua li no tag ces Tooj niag poj niam los kuj yeej cem cem Tooj tshaj plaws li thiab na. Tooj niag poj niam ces cem cem, tab sis nws yog niag poj niam ces tus txiv txhaum lawm ces yus kuj tsis zoo khiav mus neej tsa thiab yuav nyob hov ntawd thiab. Ib li ntawd thaum no ua rau Pheej cem cem Nkauj Iab tshaj plaws ces Pheej txawm cia li yuav muab Nkauj Iab ntsauj. Thaum no ces tej kwv tej tij thiab Pheej niam kuj txawm tias kav liam tsis txhob muab ntsauj, vim tias twb muaj ob tug me nyuam thiab tsis tas li ntawd, vim tias muaj tseeb li Nkauj Iab hais tiag ces tsis txhob ntsauj. Tab sis Pheej kuj tias kav liam. Nws hais li ntawd, nws maum dev no nws kuj hais tias yog nws tsis kam, tab sis niag txiv dev no nws los twb hais tias nws kuj txaus siab thiab, kuv ntseeg tsis tau, kuv tsis pom, kuv muab ntsauj kiag xwb tsam kuv yuav nkawd haj yam ua thiab. Yeej muaj tseeb li uas niag txiv dev no hais thiab, vim yav tag los nkawd yeej yog qub yog nkauj yog nraug, twb yog nws qhia kuv mus tham, kuv thiaj mus xwb, yeej muaj tseeb li ntawd, ntshai ib tsam lawv haj tseem sib nco li qub. Yog li ntawd thaum no Pheej thiaj li muab Nkauj Iab ntsauj kiag, Nkauj Iab mas quaj tshaj plaws li. Pheej mas yeej tsis pub kiag ib tug me nyuam thiab tsis pub ib yam dab tsi vim tias Nkauj Iab nws yog tus txhaum lawm. Ces thaum no nkawd thiaj li txiav txim siab tsis muab Nkauj Iab nplua nyiaj coj los kho, vim tias nws tsis pub yam rau Nkauj Iab ces muab Nkauj Iab tso tawm dawb thiab tawm do xwb. Yog li ntawd thaum no Nkauj Iab txawm cia li rov qab mus ua hluas nkauj, ces Tooj los yeej tuaj tuaj nrog Nkauj Iab tham kawg nkaus, tab sis Nkauj Iab yeej tsis kam li. Txawm Tooj tham npaum li cas los Nkauj Iab yeej tsis kam kiag li, ces Tooj kuj tuaj tham tsis tau, ces Nkauj Iab yeej tsis kam nrog Tooj hais ib lo lus kiag, vim tias thaum no yus paub tias nws dag yus, nws muab yus ntxo thiab nws muab yus tus yus lub me neej tawg lawm, ntshe nws tsis hlub yus. Yog li ntawd thaum no nws thiaj li txawm ua me nkauj laug, ua me nkauj nrauj, ua me poj nrauj nyob nyob mus txog rau li ib lub xyoos. Thaum no nws tus me txiv yog, nws tus me txiv ntawd tug me poj niam ces txawm yog nkawd sib yuav tau, tab sis nws tus me poj niam no ces nws cov me neej tsa thiab nws me niam tais fwv fwv nws tshaj plaws li, tsis pub ua hauj lwm hnyav, ua hauj lwm hnyav ces lawv cev cev ces lub neej tsis sib haum ces nkawd cia li sib nrauj lawm thiab. Thaum no nkawd sib nrauj kuj yog qhov uas zoo tshaj plaws, xyaw tau ib tug me ntxhais xwb ces nws cia li pais coj lawm. Thaum no nws pais coj mus ces tug me txiv no nws mam li npug, tus me poj niam nws mam li npug nqe tshoob nqe kos, thiab tsis tas li ntawd tug me poj niam no los nws kuj yog ib tug me poj niam uas thaum nyuam qhuav los kiag xwb nws yeej muaj me ab rau hauv plab lawm los yug xwb. Yog li ntawd thaum no ces nws thiaj li tham tham tau nws tus me txiv no, nws tus me txiv no ces nws hu ua Vam no. Yog li ntawd thaum no nws tham tham tau Vam ces Vam nkawd li mus sib yuav ces Vam los kuj tsis muaj ib tug me nyuam, nws los yeej tsis muaj ib tug me nyuam thiab ces nkawd kuj ua lub neej sib sib hlub tshaj plaws thiab sib sib zog khwv ces nkawd kuj muaj liaj teb xws li chaw thiab nkawd kuj ua lub neej nyob kaj siab tsis muaj kev lwj siab thiab. Yog li ntawd kuv tsuas yog hais los txog li no xwb es kuv txawm tias kuv hais tsis tau zoo los thov sawv daws pab zam txim rau kuv thiab. Cov uas mloog tag lawm los thov sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov kom sawv daws ho pab nias like nias share pub rau kuv thiab na yom. Yog li ntawd ua tsaug.